Kuhla khona kunjani bhuti? Hayi ndirayithi nam. Mhlekazi, ndiyakubona ulikhosi elivivayo. Kule weekend udlala iPirates, udlala neOpen College. iPirates buyawina yayithatha iligi, uthini wena? Hayi mna bhuti wam andinangxaki. Sendiyakunika wena Pirates League ngoba uyayithatha mos, ndiyakunika Pirates. Yima kodwa ufila njani? Like ufuna iwini okanye uyayibona uba izowina obvious? Kodwa ndikhathazekile ngoba kaloku nale Pirates kaloku sikwi-competition wethu kaloku. As uba uyayazi nawe. Okay. So ke sendinyamezela, hayi mayiwini. Congrats kaloku. Hayi, congratulations. Imake awujonga ke ngubani player of the season? NguPeterson, uyambona nawe mos. Hayi ke siyamva ke khosi elihle. Uthi ke ngoku ikhoshi beni beKaizer Chiefs niyabagcina okanye niyabachitha? Hayi, siyabagcina. Next season sobuya sesikhohlakele kakhulu bhuti. Hayi ke khosi siyabulela.